Nasib apes yang dialami Muhammad Repaldo Ramadan, salah sikok warga Doson Tigo, Kecamatan Jejawi, Kabupaten OKI, sudem kena rampas motor oleh wong idak dikenal. Atas kejadian tersebut, korban direwangi keluargonyo datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Halo, Mas Musa. Oi, tangan. Tengok hari. Malang yang dialami Muhammad Repaldo Ramadan, salah sikok warga yang balek di Dusun Tigo, Kecamatan Jejawi, Kabupaten Ogan Komering Ilir, sudah menjadi korban penodongan oleh wong yang idak dikenal. Atas kejadian tersebut, korban laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadian bermulo korban yang habis dari belanjo di salah sikok minimarket, terus didatangi oleh terlapor yang minta anterke ke rumahnyo dengan alasan minta rewangi dorongke motornyo yang ado di rumah. Pas di lokasi kejadian, di Jalan Hidrogen, Kelurahan Bukit Sangkal, Kecamatan Kalidoni, Palembang, tibo-tibo korban disuruh terlapor berhenti. Korban yang bingsal samo terlapor langsung ngirimke alamat tempat dirinyo berhenti lewat WA samo kakak korban. Jengok korban ngirimke alamat samo kakaknyo, terlapor langsung ngambek HP korban. Dak cuma sampe situ, terlapor jugo sempet ngancem nak nujah korban dengan lading. Kalu korban macem-macem, jengok korban yang takut, terlapor langsung minta kunci motor yang dipegang terus belari bawa motor. Atas kejadian tersebut, korban ngalami kehilangan HP merek Infinix samo motor merek Honda Beat BG 5867 ACP warno abang item, dengan total kerugian diperkiroke 13 juta rupiah. Jadi, di mana nak ke rumah? Keluar dari Alfamart diajak, jadi dia minta tolong step motor. Terus? Dia minta tolong step motor. Dak taunyo dia ngomong deket. Eh, dak taunyo jauh ke Patal sano. Kenal dak kito samo wong itu? Tidak. Wong berapo tu? Dewean. Dewean? Iya. Heeh. Ado ancaman dak dio? Awal-awal katik, tapi pas di Patal ado. Heeh. Kito nyetep motor dio tu di Patal itu ado yang nunggu berarti? Tidak, dia tu nak ke rumahnyo katonyo, nak ambek motor. Tapi taunyo tidak. Mak ini laporan korban sudah diterima oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.